Kardom, aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan neli khei kachesong akardom nangtum aphan pajirlo, kardom. Non la neli ingno ketartan hala Freedom Voice pu a-page, HSDF Rajen Timung atum a-page lo labangke. Lasi rat aphan kepananghuji aphan alangli hala neli APHLC long live pu ketok adim alanglitum abangke edit dundetsi hala APHLC go back pusi latum abangke ningjedetlo, mate tokdet. Labangso ketok abangke rat aphan kepananghuji aphan. Alanglitum Freedom Voice pu a-page abangke Rajen Timung atum official page lo, labangke Central Committee page lo. Central Committee atum jongsi rat aphan lapuson kepananghu alam pensi ketok tap ketok phru pulote alangtum a-party ko-ansi alon kedosak lo, mathatha. Alangtum kecheng pen J I Kathar aphan gadar si alangtum BJP atum along 30 crore atangka alangtum chedal damlo. Laso atangka chedal damdet pen aphi alangtum aphan abangke labangso alam CM pen secret latum kachingki alam apot abangke APHLC Central Committee atum arjulong pavajani pensi alangtum aphan abangke labangso party APHLC aphan nangkepaphukdunji aphansi latum keklem do pu ajoinesi Rajen Timung atum aphan ke APHLC pen kikchor. Kikchordet aphi latum dopameji ma pu. Latum dopameji kali, CM along pen tangka vanbom pen latum party kemesenglo, party kemesengdet pen aphi abangke non rat aphan kepamanghu APHLC aphan kasorsar damlok BJP aphan ethenat atum pu haihe. Lason thakthaksi non aphi patumi 26 arni abangke Rajen Timung atum a-finance amatsi finance secretary, Central Committee along financial secretary Khonsing Ronghang setame HSDF a-party along abangke alangli che-odun buplo. Kache-odun athe kopilo pulote kecheng mate latum tangka pen ajoinesi party kimi kesenglo. Lapen non aphi ta tangka ajoinesi alanglitum abangke party kephuk-ilo. Party kephuk-i alamthe abangke akehai Khonsing Ronghang atum abangke tangka abangke ennamdetpo, vandetpo, Rajen Timung aphan pilunpo, labangso tangka pilundet pen aphi abangke kakhoros abangke Rajen Timung along chinidunde. Kopipisi kakhoros, finance ma chini, secretary atum chinidunde. Laso ajoinesi alangli labangso alam ka-oppose apotsi Khonsing Ronghang aphan abangke Rajen Timung kachebohong-ilo, chebohong-idet ajoinesi alang tame HSDF a-party along abangke che-odun buplo. Lasi tangka pen, tangka kepathe a-party keseng labangke meme lapen ke tangka pen keseng a-party pu lake arni dingde. Tangka pen ajoinesi monit aning palangno-ilo, tangka pen ajoinesi monit pachedang slet-ilo, tangka ajoinesi non ta party ta phuk-ilo. Latum kephuk-idak athe abangke tangka kepathe ajoinelo. Party si pulote ladak hisap kitap pen chenglok kopisi kakhoros ma, pini la-an gari jangthu thailo, pini party aphan la-an lo, laso budget puji. Tame labangso budget abangke Rajen Timung abangke HSDF a-finance secretary aphan abangke than dorde, pachini dorde, det apotsi alangli tame HSDF along abangke alangli Khonsing Ronghang tame che-odun nangkoklo. Lasi hedi alangli Khonsing Ronghang aphan choro nangji, alangli lapuson kehingno dak a-party lapen ke rat aphan chongthui chobai a-party, rat aphan chongthui chobai a-party along alangli kache-odun abangke lake rat aphan mesenlo pusi labangke neli jongdam. Athe kopilo pulote alangli non aphi abangke aning kachiruilo, alangli ning chiruilo, khei aphan klem pame pulo, lake mesenlo. Tame non HSDF along atum aphan isi kejong atum abangke HSDF aphan kekroi arat atum lapen ke kedunbom atum, nanglitum mathatha, nanglitum a-finance ajongsi lapu-an resignation che-endet pulote kopusi nanglitum a-party abangke kedolang. Lasi HSDF a-party labangke avelo, phuk-enlo pule nangtum mathatha. Nangtum aphi kedunbom atum aphan abangke nangtum buji nangpo je, a-financial a-secretary, Central Committee along a-secretary amatsi alangli party along kache-odun pulote labangke party kephuklo, labangke rat atum jongdak noi. Lapen ke ahok alamsi ningjelo, labangke party kephuklo apotsi lason chongthui chobai rat aphan kepamanghuji aphan, party sengbong kepachelang sletji aphan alangtum lapuson bidi kanglim keklem abangke lake latum a-party a-discipline ta ave lapen chongthui chobai a-party si jong nangkokpo. Alangtum komatne pen, komatne supporter hena putok lo ma edit lok labang belek alam, non abangke alangtum official a-page pen, Freedom Front pu a-page pensi neliphan APHLC a-party angbong controversy kepavanji aphansi alangli labangso halabang ka-edit si laso comments kepidun. Lasi rat atum chini nangpo je HSDF a-party lake BJP right wing lo, lapen BJP atum tangka pibomlo, lapen BJP atumsi latum aphan finance dunbomlo, lapen latum abangke BJP aphan abangke sorsar haihedetlo, la sorsar hai abangke APHLC aphansi latum sorsar ronglo. Pulote lake Divide and rule policy. La chini nangpo divide and rule policy. Karbi angbong, Karbi akhei atum aphan jongsi thakdun laplo pote Karbi akhei akar-i kepalongledetji aphan, Karbi akhei akar-i kepachunchedetji aphansi laso abidi abangke keklemlo. Labangso abidi keklem labangke RSS BJP atum achar si latum abangke keklemlo. Non SSDF aparty aphan chot kali. Non akaprek kaprek non MLA election ahut a constituency kaprek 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 along independent aparty BJP atum pen ilitum aparty aphan nangkeparemji, APHLC aphan nangkeparemji aphan latum bidi klemji lapen ke a constituency tin along latum independent aparty nangjokdunji lapen election nangpathurdunji, sitame rat atum kroi nangne, latum abangke itum Karbi atum akar-i Hemprek kangthim Sixth Schedule aron keche kebe atum ha longle patta kangthan, trading license kangthan, voter list kangthan, labangso kangthanji along nangpachunchedetji aphan. Jongsi APHLC jongsi nanghaidetlo pote keche kebe atum voter list pen kangthan lapen sakori kangthan, longle patta kangthan, nangchenglok kaprek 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 sitame ingthanpo. Labangso kangthan along nangkechek nang itum aphan, itum APHLC aphan jongsi nangparemdet pulote labangke ingthan un'edet pulote APHLC nanghaidetna pusi latum kapherelo. Jongsi nanghaidetna pote lahai akeche atum abangke ingthan lorpo. Pusi non itum Karbi atum akemang itum kepachunji aphansi itum bor-i nangpo, anuttin tame komane nangli puriar tahai, nangdung, nangli rai amonit tahai, nangtum APHLC abangke paremji aphan latum independent aparty pen chenglok kaprek kaprek regional party atum pen latum election nangpathurdunji. Election nangpathurdun pote lake Karbi atum a-voters kepathakji aphansi latum klemlo. Apotsi lason itum aphan nangkangnek choi lapen ke itum aphan nangkeparemji atum lapen ke lason kachesong amen pen nangkacheparjan pen itum a-Karbi atum akemang nangpachunchedetji, labangso along abangke itum chedon nangne, pakroidun nangne, lapen ke lason amonit jongsi nangklanglo pulote nangtum munthi non, labangke itum APHLC aphan nangkeparemji aphansi lason achar keklem abangke chini nangpo. Non itum langdam nang, non itum kelangdamji alam abangke itum PGR lapen VGR pen chengloksi itum aphan rat aphan nangpamanghulo. Labangso non PGR lapen VGR akachesong along tame rat atum dunpak nangji, dun-olo, non ta dunpiklo tame itum ja akehai J I Kathar sar thanlo. Labangke ilitum labangso akachesong ke chunche, labangke ilitum chun unji kali, athe mane itum dak nangkepaprung damlo pulote alangtum stay order abangke chevan lapo pa ajoinesi non abangke PGR lapen VGR along kedo ahemtun atum ta don 700 ahemtun atum abangke stay order abangke chevan laplo. Labangso stay order kachevan lap ajoine abangke ilitum alangtum kepaprung dam aphanlo. Inut pen jongsi arnisi case chedan pote ni 700 nangji, don 700 abang case kachedan pote. Labangso alam ilitum chidam nangji lapsi. Jongsi PGR lapen VGR lapen eviction klem nangji pulote labangke ilitum a-party APHLC aphan pehai nangji, PGR perem nangji pusi kadokave arat atum ta ningje nangji. Lapen ke ethe alam dolang, patumi lapen patumi dik tame lapen Karbi arat atum chesonglo Diphu Khorsing Terang Memorial Park athengno chesonglo, labangso kachesong pe chesong nangkoklo pote Karbi Anglong along Cancer Hospital along sakori a-post pen chenglok angton sitame keche kebe atum aphan pilap lapen ke inglong aso atum aphan kepanong avepin. Jo lapusonsi itum abangke emethang Sixth Schedule ajakong kacheraikom ke ajoinesi lapuson itum asakori tame bang nangchibomlo. Ilitum asakori aphong aphong nangthilo. La det ta kali Diphu Medical College labangso adim along tame keche kebe atum aphan abangke sakori piponbomlo. Tame ilitum Karbi akhei atum aphan abangke dak mata party siat ta bangphli aphan plungjui pulo. Lason athak si non Cancer Hospital along sitame ilitum Karbi atum hadak sakori a-post jokdunlo. Lapen tame Karbi atum aphan abangke ponpe lapen ke Karbi atum aphan abangke lapen ke sakori appointment piponpe. Tame non labangso Cancer Hospital along tame keche kebe atum aphan abangke hadak abangke halatum aphansi pipon laplo. Pulote ilitum a-Karbi atum konatlo kachingthur unlang. Hyderabad katke jokje kende. Bangalore katke jokje detlo. Lapen Chennai katke jokje detlo. Athe kopilo pote kaporhi kedo atum kethek kere atum emethang adim along sakori longdunde pulote ilitum akhei konatlo kerengpo. Lasi ilitum akhei jongsi reng nangji lapen do nangji lapen itum akhei ta chingthur nangji. Emethang ajakong, emethang rights chelong nangji pulote labangke ilitum APHLC si hai nangpo lapen ke ruling party aphan peremdet nangpo, ilitum constitution ateng lapen ke law aron ateng pensi ilitum a-council along chari nangpo, la charilo pulote ilitum a-council ajakong emethang Karbi akhei lapen tribal akhei si dak jakong chelongpo, ilitum akhei si angton tame cherai longlappo. Neli lamthe pini an ke lapu-an si ingtonkoklo, kardom.